chat bout. Dem stacking up di paper, dem cyaan stop Rasta man from living up. Our babes. Baby. Yeah, I'm here for running. I show you. Wow, damn, man. I'm here, my money there. I'm here, my money. I don't know if I got the right, man. Yeah. There we go. We have it, man. We have it, man. We have it, man. Yeah, babes. You see, you don't know, you can cook up some food. Yeah, babes. You can do your hair. Yeah, babes. You can, yo, mi nuh want yuh tell nobody, you know, you see mi. Might as well keep dem for a little low, you see, between mi, you see mi. Fuck yuh chat bout, no man, a money, you know, man. I want to, baby, man. Yeah. So keep it up for mi. Yeah, no, no, nobody too know, you see mi. So, you know, put a little money in your pocket, no man. And come there the phone, mi deh at the house, you see mi? Deh at the house. Good, good. Yeah, girl. Good, good. Yeah, girl. Jesus, Mama Lisa. Yeah, girl. Why? I want to kill you. I can come in and start the story. I want to kill you. I want to. Him deh yah. Him just come give mi two, you know, girl. Yeah, I do. Flamingo. Yeah, I do. Flamingo. Watch out, watch out, Flamingo. Yeah, yeah, girl. You don't say, you don't know, so I got the party out the same. You say, no, me put on my ear and look, girl, run the sun, my nails are so. So, how much money you get, good? Girl, mi get 40 grand. Mm-hmm. Yeah, mama. And you know seh something come fi pinch and sell. Don't bring back mi name to yuh man, you know. No, I'm Don't bring back mi name to yuh man. Oh, my boy, what will do? Shh, mi not going in the house. Can't spell blood clot politics. I want come on here, come beg yuh no food again. My girl, I want. Start the bed. Start the bed. Then yuh nuh know seh good boy him have thick, thick girl down the road. Who, a who? A who? She name Sandra Walls. A coulda Sandra Walls, piece of bed Sandra, don't know that how much in belly. Thick, thick, fat body Sandra, brown, brown, clean skin Sandra, buy 40 inch ear to pan Sandra. Sandra have her nails. And him even talk to dem girl, eh? Sandra have her nails. But him talk to dem girl, dem nah seh no more, but Sandra a thick man. Dem nah seh nothing. No tell a lie, pat my girl. Weh seh? What yuh mean by mi nuh tell no lie? But him nuh talk to her. What yuh mean by him nuh talk to her? A lie yuh tell. Him nah talk to her when mi and him a walk. A lie yuh tell. But him a talk to her. A lie yuh tell. Sandra go deh dance later. I'm a have to go back to the fire. And man just get money. Alright. Come back later. Later, I'm going to mash it up to the girl. So yuh nuh food in there? Uh-uh. Bigger! The boy, Bigger! Big, come here! Come here! Come, Bigger, come here! Bigger, I couldn't. Bigger, see, mi hear seh yuh and Sandra up there so deh. And mi hear seh yuh buy the girl here. And mi hear seh the girl, Bigger, come down, turn down, come in here. Bigger, Bigger. Bigger, that's what they Sandra. Mi hear no tell. My friend nah tell mi the lie. Mi hear no tell. My friend nah tell mi the lie. That's what they Sandra. That's what they Sandra. Yuh give mi bun with Bigger. Abby, how name Abby? Abby. That's what they Sandra. Inna the girl weh change, man, like how she change her dress. I mix up girl, Abby, man. Abby, man, I like dem style. Abby again, Abby again. Eh? No, Bigger, tell mi. No, mi deh yah wash, cook and clean. Mi hear nuh do, mi, hey! Yuh go come out here and sleep in here tonight. Mi hear nuh do, mi hear nuh do, yuh ask Sandra here do, Sandra here do. And I hear yuh work. Yuh a go come out. Yuh a go come out. So what yuh do? It's how she tell that. She tell that. And yes, mi a do that her ear. Yuh bright more my ear and nails. Yuh think yuh want the girl laugh off of mi? Yuh think yuh want dem get the girl dash the girl laugh off of mi? Eh? So how yuh dash with Sandra? How yuh dash with Sandra? Anyway, listen that here too, yuh come out. Yuh a go come out. So now mi deh stop. Because weh yuh deh, man, the chair we pon yuh all long, yuh know. What yuh mean by when mi deh, mi deh at the usual spot? Hurry up and come, man. Look how mi weh pon no money. Chat bout sexy mi. Yo, so I'ma take too long, Abby, man. I want to see the fat up on you. Look how mi weh pon the money. I want to, just mi have to chuck through the window. I be a thing, the girl Maclean there go on with the Maclean, man, she a pressure mi one. When I go, mi have to just look, mi have to just palm her off here when I make she know seh, yo, don't seh nothing, keep on a down low. But tell mi, Abby, man, yo. All your name she a call up to and a talk bout a yuh a bring him mix up, yuh know. Me? Unu nuh mix unu love, man. Mi like, yo, poor man a need pressure, mi all a chat all foolishness, mi all a call him and seh, "Abby, mi nuh know what fi do, mi haffi go in, Abby, Abby, mi haffi go in," but yuh done know. Mi know nuh you, man, mi know nuh you, man, but di girl Maclean, man. Di girl Maclean, she can't stop di thing a gwaan. Wah a gwaan? Wah yuh want? Yeah, man, look food, more, man, more go dance, sister, my ear, put on my nails and a chat bout dance a gwaan. Yeah, dance a gwaan. Yeah, mi know I'm saying, see, sexy man, I get here, look at one man, yuh done know a thing, man. So basically, how much yuh want? Yuh just want something more. Yeah, man, we want everything yuh have. Abby, so yuh move, so yuh just grab it, so I hear one of dem with that plenty gear. Sorry, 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 sorry. So when mi can come check yuh, okay? Yuh done know mi. Tomorrow, tomorrow, come tomorrow. Come tomorrow? Yeah. Sure? Yeah. Alright. Later, babes. Okay, yeah. Later.